Prezidente Tribunál Rekursu lakohi fó komentáriu ba kazu suspensaun juís na'in-haat iha Tribunál Rekursu, tanba sei iha hela prosesu inkéritu nia laran. Iha loron 15 fulan Jullu tinan 2026, Konsellu Superiór Majistratura Judisiál ne'ebé lideradu husi Prezidente Tribunál Rekursu Afonso Carmona, fó suspensaun temporáriu ba juís Deolindo dos Santos, Duarte Tilman, juíza Jacinta Correia, enkuantu juíza Maria Natércia Gusmão Pereira hetan suspensaun preventiva. Ligadu ho desizaun ne'e, iha sábadu ne'e GMN tenta entrevista ho Prezidente Tribunál Rekursu Afonso Carmona, hodi husu razaun fundamentu kona-ba desizaun Konsellu Superiór da Majistratura Judisiál hala'o suspensaun ba juís na'in-haat ne'e. Maibé Afonso Carmona lakohi atu fó komentáriu, no hato'o de'it katak prosesu inkéritu la'o hela, nune'e nia labele anunsia buat ruma kona-ba desizaun ne'e. Fó de'it razaun fundamentu ruma kona-ba desizaun tribunál nian. Kona-ba? Suspende juís. Ai, ne'e ita labele ko'alia, imi la hatene ha'u hasai tiha ne'e, dehan katak faze agora, faze investigasaun, ne'ebé ita labele komentáriu. Faze investigasaun oinsá? Ai, hanesan ne'e, buat ruma, imi rona buat ruma, entaun presiza investiga. Se presiza investiga, sé mak envolve iha prosesu ne'e, nia tenke ser taka ibun, tanba sei hein prosesu hotu tiha, maka ita sei bele deklara, se lae ita kona fali be violasaun segredu justisa. Tan ne'e be ha'u labele komentáriu. Investigasaun na'in-haat ne'e sé mak, ekipa ne'ebé mak investiga? Ha'u labele ko'alia, ha'u iha ko'alia jerál ne'e, ha'u la ko'alia, ha'u la ko'alia kazu, ha'u la ko'alia. Ha'u esplika jerál de'it kona-ba prosesu be justisa nian ne'e, komprende? Jadi ha'u labele ko'alia kazu konkretu. Tanba orsida desizaun sai selu, bele ha'u bele sala fali. Afonso Carmona afirma maski halo suspensaun ba juís na'in-haat ne'e, maibé garantia nafatin funsionamentu servisu iha Tribunál Rekursu nian. Só kona-ba implikasaun ba tribunál, ha'u-nia la iha problema. Tanba tribunál ne'e Estadu Timor nian. La'ós ha'u-nian be, ha'u ta'uk dehan la'o la di'ak. Komprende? Se de'it maka halo la tuir kan, Estadu garante nia be situasaun servisu ne'e. Ne'ebé kona-ba problema la iha, ema husi ema ko'alia ba, maibé tribunál metin hela. Juís atu atende problema, la iha problema. Tanba ita iha juís 32, ho juís estajiáriu 12. Sira backing tiha ona. Jadi, lalika preokupa ho be problema ne'ebé imi rona ne'e. Problema, eh? Juís na'in-haat iha Tribunál Rekursu hetan medida suspensaun temporária no preventiva, tuir desizaun husi autoridade kompetente, hafoin iha alegasaun sira ne'ebé presiza hetan investigasaun. No medida ne'e atu garante prosesu investigasaun la'o ho independénsia, transparénsia, no atu evita influénsia ba servisu judisiál durante períodu investigasaun. Agostinho da Costa, Benvinda Ximenes, GMN.